Na khempeuh i lametna sangin ah a hoih zong gelsak tawntung i Topa hi. Tua ahih manin ah tuni Topa hoihna kikumkhawm dih hi hang. Taden kong khan gen dingin ah hun sausak kei ni maw. Khangnote pen hun tom theithei a lunggulh i hih manin ah hun sausak lo dih hi hang. Tuni Lai Siangtho mun khat simkhawm ni. Tuni i thubulphuh dingin ah kong tel Lai Siangtho Rom laikhak a lian 8 a neu 5 panin ah 6. Rom laikhak a lian 8 a neu 5 panin ah 6. Amau pumpi deihna bangin a nungtate, amau pumpi deihna bangin a lungsim uh a uk hi. Kha Siangtho deihna bangin a nungtate, Kha Siangtho in amau lungsim a uk hi. I ngaihsutna i pumpi deihna uksak lehang sihna tawh kizom hi. I ngaihsutna Kha Siangtho uksak lehang nuntakna tawh kizom hi. I simkhiat kammal Topa in i tan ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Tuni i thubulphuh dingin ah koi teelzaw na hi hiam cih tawh hun tomno sungin ah Topa hoihna pulak khawm dih hi hang. I nuntakna ah Pasian in ah nisim naisim in ah teelzawk ding, teel ding nisim in ah pia tawntung hi. A sia sungah Pasian deihna bangin gamta ding maw, ahi kei leh Satan deihna bangin gamta ding maw cih pen Pasian in ah i nuntakna sungah teel ding hong pia tawntung ahihna tua a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. A diakin ah i khangno lai mah in ah i teel dingte i teelkhialh loh ding thupi hi. Khangnote pen an zong i nek zawh hun, tua ciangin ah na khat peuhpeuh zong i sep zawh hun, Sia Khaipite pawl bang amau bang a khangno lai uh. A khangno lai uh amau zong a nasia mahmah hi in ah, amau zong Pasian in ah thupha pia dina i cih mah bangin ah a teelkhialh lo, a teelna man ah a teelkha ahih manin ah, tu-in ah khangno vive i hih manin ah i nuntakna ah i teel ding thute, mate teel cian a bang teel ding ka hi hiam ci-a i nuntakna ah i theihsiam, bang hiam, i theihsiam, i teelsiam theih nadingin ah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah gentehna, thugen siam lo i hih manin ah tawmkhat a kitel thei zawk leh gentehna deih i hih manin ah, hehpihna tawh gentehna sungah mun hong lakpih ding kua sam ding ka hi hiam cih leh menta dingin ah Zokham Khaipi leh Sian Lek hehpihna tawh a mai vong pai mai ve maw, na nih vua a lem dia. Gentehna khat. Mary Joseph maw, na sia hin ci. A nih vua tang, Zogam zong tangval lai mah hi maw. Sian Lek zong nungak lai mah hi ei. Ning koih ning maw. Laibu khat. Ok. Sian Lek hi na sumbawm kawm pak o maw. Hi in ah, gentehna in ah, hih pen leitung pumpi deihna ci ni maw. Leitung pumpi deihna, thu khat ah gen hi leng Satan deihna suak ven cin. Tua ciangin ah a zom ah hih Kha Siangtho deihna, Pasian deihna maw. I nuntakna hihte gel omkhawm tawntung ahi ve. Nisim naisim i nuntakna sungah hih teel zaw ding maw, hih teel zaw ding cih pen i nuntakna ah tua om tawntung hi. Tua ahih manin ah tuni amaute gel teelsak dih hi hang maw. I teelsak ciangin no hih a teel pah cih zong hi tuan lo in ah i gentehna hi maw, na kisuang kei vo maw leh. Tua leh hih pen leitung pumpi deihna. Tua ciang hih pen Kha Siangtho deihna maw. Tua leh Zogam nang teel masa uh leh, khat zawzaw teel ziau uh leh. Hi in ah i nuntakna sungah i teel zawkzawk pen tawmvei na tawi phot aw leh. Tangsuak dih lo maw. Tua leh nang tu hih teel khin ci leng hih pen Sian Lek a hi ven cin maw. Tua leh kitel siam mete. Hi in ah Zogam in hih teel khin ta, teel khin ta i ciangin ah amah a hi pah. Tua ciangin ah Sian Lek in ah hih teel khin ta i ciang hih pen amah a pah, amah a hi pah maw. Zogam in pen aman na theisiam, na teelsiam in ah, Pasian deihna, Kha Siangtho kimakaihsakna le Kha Siangtho deihna aman teelkha i ciangin ah tua pen amah a hi pah hi. Tua ciangin ah Sian Lek in ah aman leitung pumpi ci le sa deihna mate, sum le pai deih luatna i zongin ah, a tuamtuam huaihamna i zongin ah aman tua na teelkha i ciangin ah hih pen amah a hi pah hi. Ei zongin ah Sian Lek in bel tua dan a teel ding zong bel lamen khang maw. Hi in ah tua ahih manin ah hih i teel bangbang i nuntakna ah thusia i zongin ah, thuhoih i zongin ah, tua ciangin ah Pasian deihna ei zongin ah, leitung deihna ei zongin ah i nuntakna i teel la pen tua i teelna bangbang i lungsim sungah mun hong la ding hi maw. A Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning. Galati a lian 6 a neu 8. Mi khatpeuh in amah Leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung paninah nuntak tawntungna ngah hi. A kitelcian hia leh, leitung deihna i neih leh bang tawh kamciam hiam cih leh sihna hi pah hi. Tua cianginah Kha Siangtho deihna i nuntakna i vawh khak leh tawntung a dinginah a kimang ahi hi. Tua mah banginah i nuntakna ah i teel ding thute tel a, i teelkhialh loh ding Topa in a thakinah mimal kim tungah telsiamna thupha hong piaksak ta hen. Tuni tayoh sawng sepsakte gel zong lungdam ei. Topa in thupha hong piaksak hen o, lungdam ei. Khai leh, i thugenna a bulpi tuna tungtawn paninah kikum suksuk nuam ihih maninah a masa inah i tel theih nadinginah tuang pulak nuam ing. A masa inah Pasian deihna, Pasian deihna i nuntakna ah i zon ding thupi maw? Matthai a lian 6 a neu 33. Sim ning, Lai Siangtho mah sim ni. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho mah i sim cianginah na pen ei a dinginah hoih penpen ahih maninah Lai Siangtho tungtawninah kikumsuk dih hiang. Matthai a lian 6 a neu 33. Ok, Matthai a lian 6 a neu 33. Hinah i nuntakna ah thudang tampi tak i pai ma inah bang kisam penpen le Pasian inah bang deih hiam cih leh, piangthak a gupngah i kitel sinsen ding deih Topa ahi hi. Hinah pianthakna inah i cin bang hiam cih leh, Pasian, Jesu inah, ka gumpa le ka Topa hi cinah i sanna nambat khatna tua hi maw? Hinah a beisa uh in zong Pasian thupha hong pia i pawlpi sungah, Sia Thang Lam Mung, mate Sia Tha Mung te i zong inah, Sia Thawn te i zong inah, amaute inah kician tak le tel tak inah gupna tawh kisai thu hong gen khin hi. Tua ahih maninah i nuntakna, i khangnona sungah a masa inah piangthakna i lo ih khak le pianthak a mate i nuntak theih nading pen tua Pasian i deihna nambat khatna tua hi. Tua cianginah, Satan inah pen i pianthak ding hong za mahmah pen Satan hi citciat se hi. Pasian thu sungah nuam i sak theih nading ahi zonginah, Topa a dinginah na khat peuhpeuh i sep nading pen hong deih lo, hong kantan a bai a le hong kankuat tawntung pen Satan ahi lam zong a thakinah i nuntakna kiphawksak dih hiam? Tua cianginah Pasian deihna banginah i nuntak kei le pen bang deihna hiam cih leh Satan deihna hi pah hi. Tua ahih maninah Pasian inah bang deih hiam cih leh, i nuntak sunginah, dina Lai Siangtho hong sim ning ila, Matthai a lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh na kisap dangte khempeuh uh hong pia thuah veve ding hi. Amen. I sinkhiat mah banginah i nuntakna i zat dinginah Topan thupha hong pia hen. Pasian zong photphot leng tua na khempeuh, leitung na khempeuh a nei, leitung nate khempeuh a bawl tua i Pasian zonginah, tua i Pasian ei a inah la hi peuhpeuh leng Pasian inah na khempeuh i tangsapnate a hun zui inah gelsak ding i Topa ahi hi. En bang kisam, i nuntakna bang kisam a ci en thei kei hang, ei zonginah guh le tang pai le dang hong thei i Topa ahih maninah Pasian zong phot a, Pasian tawh kinai a, tua Pasian i deihna banginah kalsuan masa hi leng Topan i tangsapnate Topan hong sik ding hi. Hih sungah khangno vive lai, nungak tangval vive lai hi hang. Tua ahih maninah Pasian tawh kikhawlkhawm inah Pasian deihna bang hiam ci leng Pasian inah na khempeuh Topan a hoih pen hong gelsak ding hi. Zi hoih zong gelsak ding hi. Tangvalte zi hoih zong gelsak ding a, nungakte zong pasal hoih Topan hong gelsak ding hi. Na khempeuh Pasian kiang ngen leng i ngaihsutna sanginah Topan a hoih zong gelsak hi. Hinah i nuntakna tua bangah i kalsuan ding Topan deih hi. Bek tham lo inah Isaiah a lian 55 a neu 6na en suk lai le hang. A nai om lai inah Topa zong un na ci ei ve. Hinah tuhun pen leitung a ci ni en suk hi leng, Pasian kammalte tangtung lo ta, hih Mangmuhna sung khawng sim suksuk hi le hang. Pasian i a gen mate Lai Siangtho sungah a gen khempeuh tangtung ta. Leitungah ki-itna om nawn lo. Leitungah mate, kikhualna i zonginah, nupa sung tua cianginah a beisa hun nunga, Facebook khawng pan zong mu tek ni mete, sunga piang nangawn, tate nangawn zong ki-it zo nawn lo cih dan. Hihte khempeuh pen Pasian kammal sunga om hi. Eite i kankawt theih ding, tuate hong piang loh nadingin ah thunget theih ding zong hi tuan kei. Khat veivei ciangin ah i thungetna sungah zong i tel dingin ah bang hong phawksak nuam kei hiam cih leh, leitung sia ding, gal kido ding, tua ciang kithahna, kimuhdahna om ding cihte hong piang loh nadingin ah thu ngen cih khawng pen ahi thei lo khat hi. Bang hang hiam cih leh tua i nget leh pen Pasian i kammal pen a kankawt tawh kibang hi hang. Pasian in ah tuate hong tung ding cih hong genkhol ahih manin ah Topa'n tuate sungah hong kem a, tuate tawh hong kipelhsak a, tuate sungah gualzawhna hong ngahsak in ci-in pen i thunget ding zong a thakin ah i theihsa i phial leh zong a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin a thungetna zom suak ni la, Topa zong masa ding hi hang. A nai om lai-in Topa zong masa ding hi hang. Hu i sang theih lai, hu i sang theih lai mah in ah Topa i zonna pen a manpha hi. Tua ciangin ah Sia Thawn in ah, Sia CK i thugen khat bang manpha sa ka hiam cih leh, i kikhel veve pen, i khangno lai mah a i kikhel pen manpha hi a cih pen manpha taktak hi. Bang hang hiam cih leh, i teek khit zawh a kikhel zong hoih mah. Ei zongin ah i kikhel khit ciangin ah i sep ding na tampi tak om lai ve. Tua i teek khit ciang, kikhel ciangin ah i sep ding Pasian i deihna, hong sawlna pen na bangmah kisem zo nawn lo. Bang hang hiam cih leh kiteek ta, i leitung ci le sa hat nawn lo ahih manin ah, na i sep ding tampi tak kisem kha lo ahih manin ah, i khangno lai mah in ah kikhel a, Topa in bang deih hiam ci-a i nuntaknate i khel theih nadingin zong a thakin ah zong kihanthawn nuam hi hang. A zom ah Timote nihna, Timote masa a lian 2 a neu 4 sungah, hotkhiatna i ngah ding pen Pasian i deih penpen hi. Leitungah na dang khempeuh sangin ah hotkhiatna, tua ciangin ah i pianthak ding, Jesu Khrist ka Gumpa ka Topa hi ci-in pen i san ding pen Pasian i deih penpen le Pasian i lungkimna hi. Tua ahih manin ah i nuntakna kisittel in ah, tu laitakin ah Pasian deih pen nambat khat ahi in ah, pianthakna, Jesu Khrist Gumpa Topa sanna, ka nuntakna ka sang takpi, ka nei takpi hiam ci-in ah i kisittel theih nadingin ah, thu khatna tuna teng tawh kipulak nuam hi hang. Topa in a telsiam dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah thu nihna ah pai ni. Ei thu-um mite i nuntakna ah a kisam mahmah khat in ah bang hiam cih leh, i kha thate a hat theih nading, dina ziah, ka zi Ngaih Bawi in ah pulak mah bangin ah, i haksat hun ciangin ah tha hong pia kik thei dingin ah bang hiam cih leh Pasian kammal hi. Pasian kammalte i sim ciangin ah, haksatna i tuah ciangin ah kidah lo hi kei. Ei zongin ah tuate sungah mete kidiah lo a, i thahat kik theihna pen Pasian kammal Lai Siangtho simna. Tua ciangin ah thungetna, tua ciangin ah hih bangin ah biakpiakna paina pen, i nuntakna a manpha mahmah hi cih zong tua kiphawksak nuam lai hang. Hi in ah Hebru a lian 10 a neu 25 sungah zong bang na gen hiam cih leh, kikhop pelh loh ding pen Pasian in ah i nuntakna tua hong vaikhak hi maw. A diakin ah ei khangnote, khangno lai i hih manin ah i sep nop, i bawl nop na tampi tak om kha ding hi. Ei zongin ah tuate nusia zaw in ah, hih bangin ah kikhopna, khangno hunte ei zongin ah, a dina lai-at pang pulak mah bangin ah, pawlpi thungette ei zongin ah, Nipi ni thungette ei zongin ah, i pai tangtang ding pen tua zong Pasian deihna nam khat hi maw. I nuntakna tuate i neih ciangin ah Pasian maipha zongin ah, hih bangin ah thu-um mite tawh i kikholhkhop ciangin ah tua i haksatna sungah Topa'n hong gualzawhpih a, bek tham loin ah Pasian kammal Lai Siangthote simin, hih bangin ah Pasian kammal kithupulaknate i ngaihna tungtawnin ah, Pasian hoihna tampi tak kimu i hih manin ah, i nuntakna Pasian deihna in zong tuate mah hi. Pasian hoihna i tel semsem nop leh, Pasian i awte i zak semsem nop leh bang hih ding hiam cih leh, Korea ka khawng en en ding hi lo maw. Korea ka khawng en en ding hi lo. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sim ding hi hang. Amen. Khatvei, i gei-ate kiho ding lo maw. Lai Siangtho sim hamtang ni maw ci ding. A sim khinsate zong sim to suak pah ding i cihna maw. A sim nai lote in a thakin ah i sim ding thupi maw. Inah Lai Siangtho pen i simsim ding thupi ahi ve. Khatvei ciang i simsim nangawn zong, i mangngilh zong om thei lai e. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sim ding, tua i simte telcian takin ah, Topa aw, hih na kammalte hong telciansak in, hih na kammalte ka lungtang sungah, suang tungah lai a kigelh bangin ah kigelhsak in ci-in ah i nuntakna zong tua i ki-ap ding thupi maw. Tua ciangin ah a zom ah gensuak lai ni ei. Lai Siangtho simna, thungetna le biakpiakna, Pasian adingin ah biakna cihte gen khin hang. Tu-in ah a zom ah Pasian in ah Kisam a sak mahmah itna, i nuntakna ah itna i neih ding, itna zong i nuntakna kisam hi maw. Khat le khat i ki-itna kit, pawh kei gen dah mai ning ei, kilawm kei kha vak inah. Khat le khat i ki-it ciangin zong nuam e. Inah Facebook khawng za kha nute, ki-it mah leng nuam a ci zong mi tampi tak om maw. Hinah ki-itna sungah nopna om hi. Tua ahih maninah itna inah seplah bangmah nei lo hi. I Topa Jesu in zong eite hong it maninah singlamteh tungah hong si ngam a, amah i sih ngamna pen eite hong it man taktak hi mete. Ei it tak lote hong itna. Tua cianginah a sia penpente, Lai Siangtho sung zong na om lai hi. Mihingte i hoih penna inah Pasian mai-ah bel puansia tawh kibang hi ci maw. Tua ahih maninah i nuntakna itna i neihna, itna i neih theih nadingin zong a thakinah i Topa inah mimal kim a thakinah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Itna i neih theih nadinginah Pasian kiang mah i nget kei leh na khempeuh i thei lo. Kha Siangtho mah kiangah Kha Siangtho hong ompih in, nangmah kiang pan hong pai itna hong nei theisak in. Nang kei nong it mah banginah kei zong midang ka it zawh nading, ka it theih nadinginah i nuntakna ah Kha Siangtho nangman na hong sem in ci-inah i nuntakna i pulak ding zong tua kisam. Tua cianginah Johan a lian 15, a neu 12 sungah zong na gen hi maw, itna mah. Johan pen i theihtheihsa inah, a tamzaw inah i theihsa amah pen lungdamna Johan sungah, tuiphumpa Johan hi maw, tunai gen. Amah zong Pasian i zat mahmah mete, Jesu hong pai theih nadingin lah lampi hong honsak, lampi a khenkhol i ci diam. Tua Johan hi genna kammal hi. Tua ahih maninah nuntakna itna i neih theih ding, tua i Topan, i Topa deihna hi cih zong tong pulak nuam lai ing. Tua cianginah Johan a lian 20, a neu 23. Hih pen ken kisam sa ing, no kisam na sa uh tam. Note mawhna hong kimaisak ding na ut uh leh no zong midangte mawhna na maisak un ci hi. Amen. Hinah khat veivei cianginah mi khat mawh i maisak zawh lohna inah, i maisak zawh lohte amau bangmah na ci khol lo zaw. Khat i muhdahte amau bangmah na ci khol lo zaw. Ei zonginah ei lungsim sungah mate tua khat i maisak zawh lohna hanginah Pasian tawh i kizopzah thei ding le Pasian tawh i kinaizah thei ding na kinai zo lo hi. Tua ahih maninah ei thu-um mite nuntakna sungah mawhmaisakna i neih ding a thupi ahi hi. Leitungah kinungta lai ahih maninah khat veivei i kihehsuah nading zong kipau thei hi. Khat veivei i lungkim, i lungsim tawh a kituak lo inah i lawm khatpeuh ei zonginah, i zite ei zong, i pasalte ei zonginah kipau kha thei hi. Ei zonginah ei thu-um mite inah dina Lai Siangtho sungah Johan a lian 20, a neu 20 sungah om mah banginah i maisak ding i Topan deih hi. I Topan maisak mah banginah eite in zong amaute i mawhna maisak a i nuntakna tua i kalsuan theih dingin zong a thakin Topan thupha hong pia hen. Tuna pen Pasian deihna ahi hi. Ei zonginah Satan i deihna ahih leh, mawhmaisak lam pen Satan i deihna hi lo hi. Aman pen muhdahna, Satan hong paina pen leitung mite a bawlsia ding, leitung mite a buaisak ding, a nawngkaisak ding pen Satan hi. Leitung mite khat le khat a kimudahsak ding, khat le khat a kielsak ding ei zonginah, tua pen Satan deihna hi. Ei zonginah Pasian deihna in bang hiam cih leh khat le khat ki-itna hi, mawh kimaisakna hi, tua Pasian deihna hi. Tua ahih maninah Topan khat le khat zong a kimaisak zo, a ki-itsak, a ki-it zo ngiat dinginah Topan mimal khat kimciat a tan, a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna zom, thugenna zom to suak lai ni maw? Minute 5 sung gen lai ni. A zomah, Joseph i nuntakna tawh khatvei tha la leng lunggulh hang. Joseph i nuntakna pen ei khangno hun sungah khangnote a dinginah i etteh mahmah le gen loh a phamawh thu khat hi. Joseph i nuntakna pen, amah i nuntakna en leng, amah pen kum 17 a phak laitakinah Pasian inah vision kician mahmah khat, mang a piak maw? Hinah, ei zonginah, vision a piakna tungtawninah Joseph i nuntakna sungah zong amah i geldan le a manga Pasian i vision a piakdana hong tangtung pah lo hi. Joseph i nuntakna simsuk leng, a Lai Siangtho sim ni maw? Piancil a lian 39. Kei i deihna mun ahih leh Piancil a lian 39, a neu 7 paninah 11 maw? Lai Siangtho i simkhop nop le zong kingai guai. Piancil a lian 39, a neu 11. Hinah, tulaitak ei khangno hih sungah zong khangno vive, nungak tangval i melte lah hoih, i thate la hoih vive in ah i nuntakna hih pen i siksan ding thupi mahmah maw. 39, a neu 7 panin ah hong sim ning maw. Tu-in Joseph ngaih bangin a mel hoih hi. Kei dan khawng i tam maw. Joseph ngaih bangin a mel hoih hi ci. A zomah simsuak leng, tawlkhat khit ciangin a topa zi in Joseph zawlmit a, kei tawh hong lumkhawm in ci hi. Ahi hangin amah in nialin a topa zi kiangah, en in, kei hong nei ahih manin ka topa inn sungah bangmah lungphamawhna nei lo a, ama neih khempeuh ka khut sungah hong koih khin hi. Hih inn sungah kei sangin amah lianzaw lo hi. Nang in ama zi na hih manin nang lo buang kei kiang panin amah in a keptuam bangmah om lo hi. Tua ahih ciangin bangci-in hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam ci hi. En suksuk ni maw. Sagihna sungah tu-in ah Joseph ngaih bangin mel hoih hi ci. Khat veivei ciang i nuntakna, i ngaihbanna, i melhoihnate pen hong iplah mahmah le hong bawlsia nuam mahmah gal khatah Satan mate, hih Satan nasepna om gige ahih lam i phawk ding thupi hi. Joseph mah bangin ah amah zong hih ciang a tun theihna pen khatna ah Pasian zong vision pia hi mah. Ei zong in ah amah mahmah hanciam in ah a nuntakna ah dina i cih mah bangin ah leitung ci le sa deihnate mun pia loin Pasian i deihna le Kha Siangtho kimakaihsakna a nuntakna mun a piak ciangin ah hih dina i simsuk kammalte a gen ahi hi. Tua ahih manin ah ei khangno vive hi hang. I mai-ah i sep theih ding, leitung ci le sa deih theih nading, i mai-ah a nuamnuam thei ding ahi zongin ah i ut theih theih ding na tampi tak, Pasian deihna tawh a kilehngatna tampi tak om kha ding hi. Ei zongin ah eite in ah i lungtang sungah tua Kha Siangtho mun i pia a, tua i lungtang sungah Kha Siangtho na i sepsakna le tuate khempeuh gualzo ding hi hang. Johan sungah zong ensuk lai le hang. I gualzawh theih nadingin ah Pasian ompihna, Pasian i kha tha bek tawh na a kizo ding ahih manin ah i nuntakna sungah tua haksatnate, tua haksatna i cih ciangin ah ze-etna mate, tua i pukkhak loh nadingin ah i lungtang sungah Kha Siangtho mun pia a i kalsuan ding Topa in a thakin ah eite hong deih hi. Dina lawmte i hong lah mah bangin ah, Zekhaipi in ah Pasian deihna a teel mah bangin ah, a teel khit ciangin ah amah a ahih mah bangin ah Pasian deihna na teel naknak le Pasian a na hih khit nak nungsang in ah na kim na pam ah hong nawngkaisak thei Satan in ah nang hong bangmah hong cih zo lo ding hi. Pasian in ah amah a teelsa, a sisan tawh a tatsate Satan in ah bangmah cih zo lo hi. Tua ahih manin ah i khangno hun lai, i khangno sung mah in ah Pasian deihnate zui a, Pasian deihna bangin ah a nungta i hih theih nadingin ah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah thupha i san ding ciang zong ze-etna tampi tak lut hi. Tua ciangin ah Pasian tawh kinai ding cih khat veivei ciangin ah i nung, kei bang ka tuakkhak thu khat in bang hiam cih leh, thunget hanciam zaw ding, ei kei leh Pasian nasepna ah thuklut zaw ding ci-in ah i ki-ap ciangin ah i thanem theih nading ze-etna pen hong lut lianlian se ei ve. Ei zongin ah Lai Siangtho dina a tunga Lai Siangtho simna, thungetna i genna tungtawna Lai Siangthote sima, thu ngena Pasian tawh hun i lak ciangin ah, aw, hih pen Satan in ah ka nuntakna, Pasian tawh ka kizop ding, Pasian a dingin ah thukzaw ka kalsuan nading pen hong hawza hi cih pen Kha Siangtho hong teisak e. Tua ahih manin ah Kha Siangtho na lungsim sungah mun pia a, Pasian deihna bang na kalsuan nak leh tuate panin ah Topa in nang a honkhia in ah gualzawhna hong pia ding hi ci-in ah, a thumna ah tua kipulak nuam lai hi hang. Tua ciangin ah khat ensuk lai ni. Samson i nuntakna, Samson nuntakna en lai ni maw. Lai Siangtho i phawk leh zong simkhawm ni ei. Samson pen bang Lai Siangtho sungah om ei a ci-in ah, Thuciam Thak sung khawng i zon khak leh lem lo ding ahih manin ah, Samson thu tawh kisai pen Thukhente sungah om in ci ei. Thukhente sungah tua hong sim ning maw. Thukhente sungah a lian 13 panin ah 16 kikal pen Samson i thu maw, tua ki-atna hi in ci-in ah, ei zongin ah, ken kong simnopna in ah, Thukhente a lian 14 a neu 1 pan 3 maw. Thukhente a lian 14 a neu 1 pan 3 sim ning. Khatvei Timnah ah Samson paisuk a, Filistia mi nungak khat mu hi. Tua ciangin amah ciahto-in a nu le a pa kiangah, Khristian nungak khat Timnah ah ka mu hi. Ka zi dingin va la un, a ci hi. Ahi hangin a nu le a pa in amah kiangah, nang pai-in dawi bia Filistia mite kiang panin zi na lak ding, na tanute lakah ahi a, i mipih khempeuh lakah ahi zongin numei khat beek om lo ahi hiam, a ci hi. Ahi hangin Samson in a pa kiangah, tua nu hong laksak in, bang hang hiam cih leh amah in ka lung hong kimsak mahmah hi, a ci hi. Amen ci kei ni maw? A ci hi. Hinah hih pen kisei pah maw? Hinah dina i cih mah banga Pasian deihna le leitung ci le sa deihna le Kha Siangtho deihna hi. Samson in pen a nuntakna sungah leitung ci le sa deihna pen a thupi a bai-ah a ultungsak luat maninah, a nuntakna sungah Pasian in pen a taktakin Samson nuntakna thupha pia inah Israel mite a hunkhia ding, Israel mite a makaihpih ding, a muanhuai mahmah dinginah a bawl himah ta se leh Samson inah Pasian i deihna sanginah amah i leitung ci le sa deihna a liatsak luatna hanginah a nuntakna sungah a tuah loh ding haksatna tampi tak tuak kha hi. Hinah dina Filistia nungaknu a cih pen hoih mahmah kha ding maw? Hinah Filistiate i cih pen en suksuk hi leng, Israel mite i a galpi uh ei ve, amau a kidopih uh tua Goliath, David i thah mate, Goliath lawmte cih dan le David pen ka thei kei kei leh piancil sungah om hi vua cihna. David i a thah tua Goliath i cih pen Filistia mite Israelte a dinginah a gal mahmahte uh hi. Tua ahih maninah a nun zong na ci hi. Ka ta aw, nang hih dawi mite na zi dingin la ding na hiam cinah a cih cianginah, ahi zonginah Samson inah a nuntakna ah Pasian deihna na ultungsak loinah amah i deihna na ultungsak cianginah a hoih lo, a nuntakna sungah Pasian deihna tawh kituak lo banginah nungta kha ahih maninah Samson i nuntakna sim suksuk hi lehang, ahi zonginah a tawpna Pasian in tha pia kik mah, ahi zonginah a nuntakna sungah a tuah loh ding bawlsiatna, ahi zonginah Filistia mite i bawlsiatna a thuakna pen a nuntakna ah Pasian deihnate teel kha loinah amah i deihna a ultungsak luat maninah a tuah ding a kilawm lo a tuak khak thute tua hang ahi hi cin zong thakin kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih maninah i nuntakna sungah bang phawk ding hiam cih leh Pasian deihna i ultungsak nak leh Joseph banginah a tawpna haksa kha mah inteh maw? Pasian deihna bang haksa kha mah inteh. Ahi zonginah a tawpna ah Pasian inah minthanna, vangliatna ahi zong pahtawinate Topan leitungah zong ngahsak ding hi. Ahi zonginah Pasian deihna ultungsak loinah leitung ci le sa lunggulhna, leitung deihnate mate liansak in lunggulhna, leitung deihna i ultungsak leh i nuntakna sungah Pasian tawh kigamla, Pasian a hi nawn lo, Satan a hi khin ahih maninah i nuntakna ah Pasian deihna bang hi zaw lo, hi nawn loinah Satan deihna bang a nungta kha ihih maninah i nuntakna sungah Pasian maipha kimu zo loinah a tuamtuam mate tuah ding a hoih lo na tampi tak pen kituak kha ding ahih lam a thakinah kiphawksak nuam hi hang. Topan a thakin thupha hong pia hen. Joseph i nuntak banginah Pasian a liansak i hih theih nadingin zong Topan a thakin thupha hong pia hen. Hinah a tawpna lamah paisuk lai ni e. A tawpna ding hi ta maw? A tawpna dinginah bang thu khat tawh, thu nih tawh bang pulak nuam lai ka hiam cih leh i nuntakna ah kei a kipan ahi zonginah mimal khat kimciat kampau hoihna tawh i pau ding pen Pasian in hong deih hi. Paunak a lian 14 a neu 4 sungah bang hiam cih leh kampau hoih tawh kisai thu na gen ahi ve. Hinah kampau hoih pauna sungah thupha tampi tak om hi. Tua cianginah i kam pan a paikhia Pasian kammal pulakna, Topa hoihna pulaknate tua tungtawn paninah Topa hoihna, Topa i vangliatna i pulak leh i nuntakna tungtawninah Topa hoihna kimu hi. Tua hinah i Zomi paunak sungah bang khat bang na om hiam cih leh kamdawi cih khat om se ahi ve. I thei kha ngei diam kamdawi? Kamdawi inah, kamdawi a khiatna in bang hiam cih leh i kam pana a hoih lo i pauna inah thusia piangsak thei hi, dawi suaksak thei hi na ci ahi ve. Tua ahih manin kamdawi i cih pen i nuntakna sungah i zat khak loh ding. I kampaute inah Topa hoihna pulak ding. Topa hoih hi kei a dingin ahi zonginah Topa septheihnate i nuntakna i pulak ding pen tua i Topan zong deih hi ci-inah pulak nuam lai ing. Tua cianginah a zomah Paunak a lian 21 a neu 23 sim lai hi leng, kampau ki-up zote lungkhamna tawh kipelh hi ci. Amen. Khat veivei cianginah kei a kipan ahi zonginah i kampau i ki-uk zawh loh ciang, ki-ip zawh loh ciangin ah i genkhiatna tungtawnin ah a tuamtuam ci ni ei, i lawm le gualte kikal ah i zongin ah ei i nuntakna Pasian tawh i kizopna mahmah zong i tuak khak loh ding thu tampi tak kituak kha hi. I zak khak loh ding thu tampi tak kiza kha hi. Tua ahih manin ah i kampau zong i ki-ip ding thupi hi. Kampau ki-ip ding i cih ciangin ah tampi tak thei lel dih hiang. A tuamtuam khat le khat kigensiatna i zongin ah, tua ciangin ah kigona i zongin ah i nuntakna tuate pen i zat loh ding pen i Pasian in deih ngiat hi. Amen. Topa in a zang lo dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Kei a kipanin ah kampau a ki-uk zo ngiat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Dina cih mah Paunak a lian 18, a neu 24 sungah, i kampauna in ah na hoih piangsak ahih manin ah i nuntakna i kampauna pen kisik a, mete kampau hoihte pau a i nuntakna i kalsuan ding Topa in a thakin ah thupha hong pia hen. Tua ciangin ah i nuntakna zong a kisam mahmah bang khat na om lai hiam cih Amah hoihnate musak semsem hi. Ei mihing khat le khat zong kigen pak ni. Gentehna in ah ken siapa letsong pia ci ni. Letsong ka piak ciangin ah siapa in ah zong lungdam ing ci lo in ah zong ngen mial lo a. Tua letsong sang le pen i piak veve hiang, ei lam pan ah i lungsim khat nuam lo e. I piak kik ding pen haksa kisa ta, i khut gik ta e. Hi in ah tua bang hi lo in ah lungdam lua ci in ah maitai in ah, hih bang nong piak lungdam lua ci in ah maitak ta lungdam nasia tak a hong ko, i kiko ciangin zong na khat peuhpeuh i zong i piak kik ding pen i nuntakna haksa kisa lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in zong tua dan mah hi. Bang hang hiam, Pasian le mihingte ki-etteh zel hiam cih leh, Pasian in pen ama lim le mel sun a hong bawl hi mawk ahih ciangin ah Pasian zong lungdam ko a deih Pasian hi. Phat ding a deih zong Pasian ahih manin ah i nuntakna ah Pasian sungah lungdam a ko zo tawntung i hih theih ding thupi hi. Tua ciangin ah Habakuk a lian 3 a neu 17 panin ah 19 simsuk hi lehang. Hih sungah zong mete, theigahte hut khin a, lenggui ah mete lengte gah kei zong gante khempeuh pul in ah a si phial zongin ah Topa aw, nangmah kong phat tawntung ding hi a cih mah bangin ah, tulaitak i nuntakna, na nuntakna i zongin ah, kei nuntakna sungah i zongin ah i deihna bang piang kha kei mah inteh. Ei zongin ah Topa aw, ka deihna bang a piang lo hangin ah nang kong phat veve ding hi. Topa aw, ka geelna bang a tangtung lo hangin ah na maipha kong zong veve ding hi. Tua ciangin ah Topa aw, ka zu en senpi kei, zu en kat zong ngah nai keng. Ei zongin ah Topa, tua sangin ah nang na lianzaw a, nangma biakpiaknate ei zongin ah thungetnate, Lai Siangtho simnate khawl lo in ah Topa na khephung kong zuan veve ding hi ci-in ah i nuntakna tua i neih theih ding pen Pasian in hong deih hi. Tua ahih manin ah Topa in a thakin ah tua bang a nei thei dingin ah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah tawp nuam ta ahih manin ah i thugenna themcik khat pulak nuam lai hi hang. I nuntakna Pasian deihna khatna ah i pianthak a, gupngah kitel sinsen a, kei tun si leng vantung gam tung ding ci-in ah i nuntakna i kithei a, khamuanna taktak i neih ding pen i Topa deihna hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungin ah, i thum nuntakna sungah Pasian kammalte simin Pasian deihna bangin nungta in thungetnate i zongin ah, bek tham lo in ah itna, khat le khat ki-itna i zongin, khat le khat mawh kimaisakna i zongin ah i nuntakna i deih pen i Topa deihna hi. Tua mah bangin ah Joseph bangin ah i nuntakna sungah leitung deihnate ultungsak lo in ah Pasian deihna nambat khat ah koih a, mete, Samson i nuntakna sung en hi lehang leitung ci le sa deihna ultungsakna hangin ah Pasian tawh a kigamlat mah bangin ah, ei zongin ah eite tua bang hi zo lo in ah Joseph mah bangin ah mete Pasian deihna bang a nungta theng, a nungta kim thei ding le i nuntakna, i Khristian nuntakna sungah i kampaunate ei zongin ah Pasian deihna kammal hoihte pau in ah mete, Topa hoihnate pulak ahi thei dingin Topa in i tan ciat a dingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen.